mlaen i nawr, y Pencampwriaeth yn parhau yma yn adran y Beltex. A ni mewn nawr gyda Pencampwriaeth Gwrywaidd, Hefyn Hughes nawr tre. Mae'r arddangoswyr yn crynu ni sgidiau, yn dyn nhw? Ydy, mae pethau'n dechrau poethi yma wan. Mae'n job gwybod ffordd mae'n mynd i fynd fan hyn, a dweud gwir ti. Mae'r hwrdd blwydd yn hwrdd mor bwerus, yn dydi, ond mae'n sefyll fan'na. Beth o'n i'n gynharach yn dod bod o'n dangos i hun yn dda, yn dydi. So, ydy, mae'n job. Wedyn, mae'r hen hwrdd yma wedyn, mae o real type o Beltex, a na i di fynd. Nes ti lygadu'r hwrdd blwydd na o'r dosbarth, yn dyfe, o'r cychwyn cyntaf. Mae fe yn unigryw, yn dywe? Beth sy'n gynharach, yn aml iawn, mae rhywbeth yn tynnu lygad i o funud mae'n cyrraedd mewn i'r ring, yn dydi. Mae'n perchnogi'r cylch. Ydy, mae o. A mae Aled grwcot swffrod o organwg sy'n ymddangos. Mae Alun wan dod ar hwrdd yn sefyll yn ail yn yr hwrdd o blwyddi fewn. So, gwni weld ffordd eithi fan hyn, ond e. Achos mae oen hwrdd arbennig i gael hefyd, mae nhw gyd yn arbennig, yn dyn nhw? Ydy, a mae'n job beth ti'n rhoi, so mae rhaid i'r hoen hwrdd fod yn andros o'n da i meiddi hyrddod fel hwrdd blwydd a hen hwrdd. Ond, dwi'n dweud bod o ddim yn amosib, ond mae'r hyrddod blwydd yma wedi troi allan yn dda yn dydyn nhw. A mae eisiau rhyw hefyd cadw mewn cof ar gyfer y prif Pencampwriaeth, mae eisiau rhywbeth pwerus yn ydyn, does e? Oes, ffordd athi nhw'n de. Ydy, mae o wedi dilyn trwyddo. Alun wedi cael ei. Alun o Ynys Môn, o Bodwrdyn. Ynys Môn. Ynys Môn, ie. Yn ennill y gilwobr. Fydd Willi dad o'n brawd iawn, dwi'n siŵr. Dwi'n siŵr fydd e. Mae nhw wedi bod wrth i'r blynyddoedd. Ydy, maen nhw ar y teg ydyn. Wastad yn dangos stoc o safon uchaf ar y teg nhw. A braf i weld ei ieuenctid yn syrenni'n wrth yr agor. Ie. A dyna ni, llongyfarchiadau mowr iawn i Aled Grwcod o fferm Swffrwd Morganwg.